Wasinika yona yokuthetha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kumele bazalwana sitshintshwe lizwi. Kumele sitshintshwe ngumthandazo. Kumele xa sihleli noThixo sibonakale. Hallelujah. Bazalwana mayiphele le nto yethu yokuphila normal. Hallelujah. Sibe ngabantu abanormal. Hallelujah. Ude uwaziwe nalo mthandazo wakho ukuthi wena xa uthandaza uzawuthuthuthi. Haleluya, le nto le nithi besengqondweni. Haleluya, kodwa kuba nexesha apho kufuneka umthandazo utshintshe khona, abantu banga-understand ukuthi uthini. Amen. Yonke ke loo nto yenziwa ngabantu abahlele emthandazweni. Haleluya. Elokuba uthandaza umthandazo kumele utshintshe. Haleluya, kumele utshintshe. Haleluya. Haleluya, kumele kube khona utshintsho olenzekayo. Haleluya, haleluya. Bazalwana, kufanelanga thina ukuthi singabantu abathi xa noba sihamba pha ngaphandle, haleluya, sibe ngabantu abanormal. Haleluya, uzuqonda abanye. Haleluya, umntu ade angabonakali noba usindisiwe. Hayi bazalwana, haleluya, kumele thina sibe nento ezosibonakalisa ukuthi sinoThixo. Haleluya, masithi noba siyahamba, haleluya, kodwa ihambo yethu ngokunokwayo izixele. Haleluya, uthi uPetrosi, haleluya, ukuba ndiphazami, uthi mandikufuze. Haleluya, loku nehambo yam le ifuze wena. Ukwenza kwam makube bakwenza kwakho. Amen. Haleluya. Kumele bazalwane noba ndisaphathanga mayikhi, kodwa xa ndihamba pha impilo yokukholwa izishumayelele ngokunokwayo. Haleluya. Kumele bazalwana noba ndihleli ndinomeza, babuze umthetho lokhona uyaqawa. Haleluya, uyakholwa nje ungathethanga wazi-introduce uba mna ndingulo usuka apha nalapha, kodwa le hambo yakho izixele ngokunokwayo ukuthi lo luhlobo lomntu ohlangana nomntu ongaziwayo. Thixo wethu bazalwana akatyhile kanganoba kukubani, kodwa kunohlobo lwabantu obonyuliweyo ukuthi mabamazi. Haleluya, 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 haleluya. Bathandekayo, ndifuna ukutya xesha, cela siyeni kwincwadi yethu ndikaLuka chapter 10. Haleluya, haleluya, amen. Aba kholwayo namhla, aba naku. Haleluya. Ndicela bathandeka ukufundela kwithini egameni likaYesu. Amen. Siva ukuthi kuthiwani, ndizushumayela bangcwele, kodwa nje kukuzophinda le nto iseyithethiwe. Amen. Luka chapter 10 egameni likaYesu. Incwadi kaLuka chapter 10 verse 39. Yaye ke inomsakwayo obekuthiwa nguMariya, owathi yena wahlala ngasezinyaweni zikaYesu emana ukuliphulaphula ilizwi lakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Apha ke bathandekayo esifunda khona. Sifunda ukuthi kukhona iintombi ezimbini. Jesus. uMaria noMartha. Amen. Apha abantu babini ke lithi izwi litsho kwivesi ezingasemva lithi babezalwa noLazaro owayengumhlobo kaYesu. Amen. Jesus. Aba bantu bobabini noba behlala emzini omnye besenza into bonke, kodwa kwakunezinto ezihlukileyo. Haleluya. Umntu nomntu wayenedyuti yakhe ayenzayo. Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Lithi izwi lenkosi kwakukhona lo kwakuthiwa nguMarta. Lithi iBhayibhile wayengumququzeli. Amen. UMarta wayengumntu okhuthele kakhulu. Amen. Wayekhuthele endlini kaThixo, ekhuthele futhi nakokwabo. Amen. Unokuba nomfanekiso ke kumntu okhutheleyo. Amen. Apho kukhona yena kuyabonakala ukuthi hayi ke yonke into isombululekile. Amen. So lithi iBhayibhile xa limchaza kuMarta lithi ay, uMarta lithi wayengumntu onjalo. Amen. Wayengumlungiseleleli, engumququzeli. Amen. Andazi uba leliphi igama elizovakala kamandi. Amen. Kodwa kube khona lo nguMarta, I mean unguMaria. Amen. Elithi izwi lenkosi yena wayengumntu owayengenzi nje izinto ezininzi. Amen. Kodwa kwakunento eyamtyhilekelayo. Amen. Hallelujah. Of which eyathi xa ijongwa nguMarta wayibona ingenamsebenzi. Amen. Lithi izwi lenkosi uMarta ufika uYesu. Amen. Ubavakatshela endlini kokwabo. Hallelujah. So lithi iBhayibhile uMarta ke nje kwakulindelekile ukuthi xa sizoba nevisitor kumele silungiselele siphithizele lapha ekhaya. Amen. Iwesi ke xa kuzoba nguYesu nasebantwini. Amen. Kumele siphithizele. Amen. Kodwa lithi izwi lenkosi uMaria wakhetha yena ukuba angalinga aphathe nenye. Hallelujah. Kodwa uMarta kube nguye owenza lento. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi ke uMarta noba wayeyenza lento wayecomplaina. Amen. Hallelujah. Lithi izwi sifumanisa ukuthi waya kuYesu wamxelela ukuthi makathethe noMaria lo akhe amncedise. Hallelujah. Ngoba bathandekayo. Hallelujah. Akayiqondi ukuthi yintoni. Hallelujah. Ukubaluleka kokuhlala. Hallelujah. Azange ayazi yena, wacinga fanuba xa ngabe phithizela apha phambi kwaYesu yeyona nto iphethekayo okanye ibalulekileyo. Hallelujah. Sengase ndingathi eyona nto abazalwane okanye ibandla lanamhlanje elicinga fanuba irayithi kukushumayela. Hallelujah. Okanye kukuprofetha okanye kukuququzela, kukwenza zonke ezi zinto. Hallelujah. Abayazi. Hallelujah. Ayibatyhikelelelanga ukuthi le nto kumele sihlale sibe nexesha apho sizohlala kuThixo. Amen. Lithi izwi lenkosi uMaria ke wazikhethela ukuhlala ezinyaweni. Hallelujah. Zikayesu. Amen. Kuthi noba kwakusenzeka ntoni, hallelujah, kwakufanele uba iyenzeka, yena uMaria wahlala apha ezinyaweni. Angathi ndiyabona abantu babhidekile uba yintombazana etheni nale esukuba ihleli kumfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Yintombazana etheni nale. Kwasho ukuthi bathandeka abatyhilekelwanga ukuthi ukuhlala kuThixo kungoyena nto ebalulekileyo. Hallelujah. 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 Bathandekayo, ngaphezu kokuba sikhathazeke okanye siququzele, masike sikhethe ukuhlala kuThixo. Hallelujah. Hallelujah. Kumele bathandekayo sihlale bukhoneni bukaThixo. Hallelujah. Sithi noma bathandekayo, hallelujah, uhlale uquqela endlini kaThixo uthandaza. Hallelujah. Sebengasa-understandi abanye abazalwane ukuthi yintoni le uyithandazelayo, kodwa uquqele. Hallelujah. Ngoba u-understand into eyodwa ukuthi ebukhoneni bakhe kuyahlaleka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sengase bathandekayo. SikaThixo singayiva. Haleluya! Kwinto yonke esiyenzayo masive, masiyive approval ukuthi uThixo le into esiyenzayo uyayingqinela. Haleluya, haleluya! Kunento endiyithandayo, amen, eyenziwa nguMoses. Haleluya! Lithi izwi lenkosi uMoses uyathunywa ukuthi makayolanda amaSirayeli eJiputha. Haleluya! Lithi izwi lenkosi, haleluya, uMoses wazixelela into eyodwa ukuthi mna ke Moses, njengoba Thixo undinike le task, andizuqhubeka ndingakuva. Haleluya! Lithi izwi lenkosi kwakunendlela uThixo wayeziveza ngayo kuMoses ukubonisa ukuthi uhamba nabo. Amen. Lithi izwi lenkosi kodwa kwaba khona ilanga apho uThixo angakhange abonakale. Lithi izwi lenkosi wathi uMoses kubazalwana, haleluya, masikhe simeni. Haleluya! Wamxelela uThixo ukuthi ukuba wena awuzuhamba nathi, ngcono siphele lapha ebazalwana, sengase kungavuka ibandla elingazuqhubeka lingayivi ipresence kaThixo. Jesus. Sengase singala ngathi ukuba siqhubeke singamva. Bapha abantu bazalwana abazothi xa ngaba uThixo engevakali bathi mayimiswe le program ngoba uThixo akakatsho ukuba masiqhubeke. Baphi? Jesus. Siyaqhubeka thina bazalwane, siyethe ngathi yonke into iright. Jesus. Haleluya! Amen. Sithi noba sesilimele siqhubeke sisebenze ngongathi yonke into iright. Bapha abantu abazodiscern-a babone ukuthi eli xesha akusilo xesha lakushukuma okanye akusilo xesha lakuqhubekeka ngoba uThixo akekho apha. Haleluya, haleluya, haleluya! Lithi izwi lenkosi kukhe kwenzeka mama. Haleluya, haleluya! Nalindibaleka ke ligama, amen, kodwa lithi izwi kwakukhona lo tata wayenonyana. Haleluya! Lithi izwi lenkosi oonyana bakhe baye empini. Haleluya! Babesilwa ke, haleluya, kuthinjwe ityeya. Haleluya! Lithi izwi lenkosi bathandekayo, haleluya, wabulawa wonke umntu. Haleluya! Kwashiyeka oyi-one ozohambisa umyalezo atsho ukuthi kwenzekeni. Lithi izwi lenkosi wathi xa efika wamxelela utata ukuthi tata, abazalwana bafile. Haleluya! Wayibona iright ingenamsebenzi. Haleluya! Lithi izwi lenkosi wathi noonyana bakho ndiqinisekile inoba wayecimba uzawugungqa aphakama afuna ukuyiphakamela. Lithi izwi lenkosi waphola, kodwa wathi netyeya kaThixo ithathiwe. Lithi izwi lenkosi ngoko nangoko waquleka wafa, ngoba bazalwana xa ngabe uThixo singamva masingabi nomani. Haleluya, haleluya! Kumele xa ngaba singamva uThixo singaqhubeki. Lithi izwi lenkosi watyeka. Haleluya! Baphi abantu abazotyeka bubukhona bukaThixo? Baphi abantu abazothi noba sebengabona abanye, haleluya, sebeqhubeka, kodwa bathi bathandekayo, akakho uThixo apha, masingaqhubeki? Haleluya! Sengase singavuka, ungavuka uhlobo lebandla oluzohamba nge-attitude ethi thina sihambi singamva owethu Thixo. Haleluya! Sengase ungavuka abantu abazoba stubborn, haleluya, abangazovuma ukuthi bathandekayo baqhubeka uThixo bengamva. Lithi izwi lenkosi kwakukhona nomama owayekhulelwe, kuthiwa wathi akuva ezo ndaba wazala ngoko nangoko, ngoba bathandekayo uma uThixo emkile, haleluya. Siyasafarisha, singena ezinxwalekweni, singena ezintshutshisweni, ngoba oyena mntu omele ukusilwela akasekho phakathi kwethu. Haleluya! Kodwa bazalwana, kuhlweni sengase ndingamemezela ukuthi masihambe sisiva uThixo. Lithi izwi leNkosi kwincwadi kaYohane, uthi hlalani apha kum, nam ndihlale kuni. Ebathandekayo, ekuhlaleni noThixo kunento. Haleluya! Kwincwadi kaLuka ithi, bathandekayo, ngubani onomelana nathi uma wena Nkosi ungakuthi? Akekho. Haleluya! Bathandekayo, uma sithetha ipresence kaThixo, kuphelele. Amen. Uma siphethe uThixo, yonke into iphelele. Haleluya, haleluya! Uma bazalwana, haleluya, singamva uThixo, kumele bazalwane sizifundise lento yokuthi asizuqhubeka. Amen. Kumele siyipractice. Uyeva ukuthi lo mhlabelelo ohlangani, hey, intercede, intercede. Haleluya! Thandaza. Yithi noma kungathandazeki, kodwa uphuse uthandaze. Noma sele kungekho mandla, kodwa uthandaze de uthandazeke. Haleluya! Ungancami until uve uThixo ukuthi ukhona ukuvile. Hallelujah. Haleluya! Oh, Jesus. Haleluya! Ebukhoneni bakhe, bathandekayo, siyazitha kuye, sifumana ubuthina. Amen, haleluya! Ekuhlaleni naye, bathandekayo, kulapho sifumana, haleluya, sizazi ukuthi thina apha kuThixo singobani. Haleluya, haleluya, haleluya! Siyazi ngokuhlala nje kuye uyatyhilekelwa. Haleluya, amen, haleluya, haleluya! Uthi noma, haleluya, uma usowulahlekelwe yi-identity, kodwa wakuhlala kuThixo, uqala uzibone. Haleluya, haleluya! Uzive ukuthi thini, ndingulona kanti, ngoba kunomntu, bathandekayo, ongula amehlo. Haleluya! Uqalisa ubone ukuba ubungaboni. Haleluya! Kodwa waqala wahlala kuThixo, uvulela amehlo. Oh, Jesus. Haleluya, haleluya! Jesus. Amen. Nasemalanga, bathandekayo, ndizomemezela nje loo nto ukuthi masihlale. Amen. Oh, Jesus. Let us dwell, amen, in the presence of God. Hallelujah, hallelujah! Uyabona, bathandekayo, xa sowuhleli, amen, uyanethezeka. Amen, haleluya! Awuboni noba kwenzekani. Haleluya! Awuzibona ziphithiphithi zeli lizwe. Haleluya! Kodwa usuke uhlale. Amen, haleluya! Kunento endiyithandayo, bathandekayo, sendihlala phantsi, ethethwa nguDavide. Uthi uDavide xa uthandaza, uthi, "Nkulunkulu, zundincede, umoya wakho ungawususi phezu kwam." Haleluya! Nasemalanga, bathandekayo, masihlala apha ebukhoneni sinalo mthandazo omncinci wokuthi, "Nkulunkulu, umoya wakho mawungasuki kum." Amen. Haleluya, haleluya! Ithi izwi leBhayibhile ngesuku lesithathu xa evuka kwabafileyo uYesu, haleluya, waye waya eYerusalem, haleluya. Bathi abafazi xa beyojonga apho wayebekwe khona, bafika liqendiwe ilitye, haleluya. Abafazi, haleluya, bathi xa beya bayokroba, bafika liqengqiwe ilitye, baze babuyisela iindaba ezokuba akekho, asimfumani. Ngesuku lesithathu waye wavuka kwabafileyo, haleluya. Uthi phayana kuLuka 24, uthi phayana ku-48, nina nimelezekile ukuba nibe ngamangqina ezi zinto. Uthi hlalani. ndiyithunyiweyo nguBawo, hlalani eYerusalema nide nembathiswe ngamandla kaMoya Oyingcwele. Uthi umama umatshona ebusuku, akuphunywa eYerusalema ungakombathiswa. Uyingozi umzalwane ophuma eYerusalema engombathiswanga, uyabalimaza abanye abazalwane ngoba uhambe engagqibelelekanga, uhambe engakaphekisiswa nguThixo. Into azoyitsho umama umatshona apha ebusuku uthi masihlale eYerusalema side sembathiswe. Uba ninganakuhlala nento ibingazubakho eBhayibhileni eyokuba kuyahlaliwa eYerusalema side sembathiswe. IYerusalema ivezwe ngendlela erayithi, ayivezwanga njengendawo engcolileyo. UThixo akasifuni sihlale kuloo ndawo, kodwa ufuna sijule eYerusalema side sembathiswe. Iveki iphelile bazalwane, kuthethwa ngokuhlala. Andiqondi uba ukhona ongavanga, ngoba uMariya wahlala ezinyaweni zikaYesu, waqaba ioli ezinyaweni zakhe. Uthi uThixo namhlanje emalanga masihlale eYerusalema side somphathiswe. Uyingozi umzalwane ofuna ukusebenza gqithi kodwa komphathiswanga ngamandla kaMoya Oyingcwele. UThixo uyathetha abangcwele, uza kuxelela yena uba wombathisiwe ngoku. Urayithi uba uphume uyosebenza, awuphumi ungaxelelwanga. Sondelwe ngabazalwane ebusuku abaphumayo eYerusalema bengagqibelelekanga ngamazwi akhe anta enyukela phezulu. Uthi nina nibe ngamangqina wezi zinto. Haleluya! Akatsho komnye umntu, kodwa utsho kwibandla likaThixo ukuba nina enibonileyo nibe ngamangqina ezi zinto. Hlalani eYerusalema nide nomphathiso. Sima ngeenyawo zethu bantwana, siyavala. Simane nje ngeenyawo zethu, siyavala. Haleluya! Siphuma nento namhlanje ethi siyahlala eYerusalema side semphathiswe. Masingaphumi masingavuthwanga, kodwa masithi xa siphuma kule Yerusalema siphume sivuthiwe, siphekisisiwe nguThixo. Akakupheki nje yabangcwele uThixo, kodwa funeka nawe umsebenzele. Awuvele ungene eYerusalema ogqiba unethezeke nje, ngoba kaloku uthethile uThixo wathi masihlale eYerusalema side semphathiswe. Akomphathiswa umntu ongafuni ukomphathiswa. Sizovala amehlo wethu bangcwele, sizovala nje amehlo wethu. Oh, ndicela umama uPeter sithandazele, siyavala. Moya Ingcwele, siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, Baba wethu oyingcwele, Thixo wethu olungileyo ebusuku, Nkulunkulu wethu onamandla ulungile, Nkulunkulu wethu ophilayo uphakeme, Jehova onamandla uthethile, Nkulunkulu wethu onamandla ebusuku uthetha neenhliziyo zethu, Baba wethu onamandla, izwi lakho Nkulunkulu liwenzile umsebenzi, Baba wethu onamandla sikuvile, Thixo wethu onamandla wonke ukhuthaza impilo yethu, ukhuthaza iinhliziyo zethu, Baba wethu onamandla ebusuku sibukela ukuyalelwa nguwe ebusuku. wethu onamandla, siyabonga mthetheleli wethu, siyabonga ngcwele yengcwele, siyabonga mdala wentsuku, siyabonga mongameli, siyabonga ndinguye ndinguye, Baba wethembekile, izwi lakho Thixo linamandla. Haleluya. Alise. Mawahlale amandla. Mawahlale amandla. Omnye nomnye umntanakho kule ndawo. Uyabazi ubuthathaka bethu. Uyabazi ubuthathaka bomnye nomnye. Nkulunkulu wethu onamandla. Sibulele Thixo ngezwi lakho. Sibongile ebusuku uhluthiswa nguwe. Sibongile ebusuku komelezwa nguwe. Sibongile uqiniswa nguwe. Sibulele Moya Oyingcwele. Makenze umsebenzi. Nkulunkulu izwi lakho liyaphila. Nkulunkulu wethu onamandla akulolise uma sebukhoneni bakho Nkulunkulu. Liyaphila izwi lakho Thixo ngoba linguwe Nkulunkulu. Izwi lakho libuya likuwe. Jehova liyambatha. Masiyakwenza ngalo. Singabi ngabaphulaphuli kuphela kodwa masibe ngabenzi balo. Izwi lakho Nkulunkulu linencasa emlonyeni enjengembusi kodwa esiswini liyaqaqa egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu othandekayo, seyithethile umntanakho Thixo wethu onamandla, mgcwalise Nkulunkulu ngalamandla azithathe iindaba zokulunga zikaKristu angafihlisi ntsuku zonke. Mthululele njalo. Bless her, my God, ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Nkulunkulu, siyabonga Mdala wethu, siyabonga ndinguye ndinguye, siyabonga wena ungabonwa, siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha.